Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asón báiyain? Acá gorír onorá bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Aziya onorár loiyóre sual zuab deháiyum de cílfi zibá añárár fiyo cílfi bekkúnor ek name forisó, cílfi Rumana. Rumana, Rumana kiyá hoódde gan goillé no mana. No kiyá manaitó, gan goillé keén cúndor lage. Toi aijja Rumanar loiyóre asé hotábattára hoiyúm. Rumanattú ki cómoiccá? Rumanare kessú maincé ethék gorér, kessú maincé íbaré hoór. E ziníccán de asé aññí híbattú kessú hotá fusár goríyum. E ziníccán onorá cúru foijjonto céc foijjonto saibá. Ibár itiháccán onorá buzí faribá. Ibár cómoiccá ki diya. Toi añára singar Rumana, toi tuáñr ki cómoiccá añáráre ekkán kúliyaré hoó na. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te aziya notun gorí ekkán onorár hañsé hotá loi házir óiyi. Te ar zará niki onorá añáre ethék gorí aiyór, tar tuáñráre hoiddíya. Te ar onorá ethék gorí faror. Te edún maiyafuain de sóbi sar din ki ethék no gorór? Ji, thík asé Rumana, aññí yían to ekkán hotá hoói, ziín Facebook or mazé, TikTok or mazé maiyafuain de TikTok marer, endilla Facebook or mazé sóbi sarer, endilla video sarer, iínor kiyólla tuáñra ethék no gorór, añár kiyólla ethék gorór, yían hoitó sódde né? Ji, ji, aññí yían hoiddé. Accá, thík asé. Te tuáñre hon maincé ethék goijjé dé, hontú goijjé dé, hon decóttu goijjé dé? Goijjé dé ek lombor Malaysia. Ek lombor Malaysiar báinde tuáñre ethék goijjé. Honikka hone tuáñre thiañ foicá dibálla hone hoiyé dé endilla asé né? Na, na. Ar honikka thiañ foicá diyum, añáre lombor tombor de endilla hoiyé dé asé né? Na, endilla no hoó. Ji, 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 ji. Thík asé, tuáñr hotá aññí buzí faijjí, bicí cúkuriya. Toi ar tuñí añárar báindore kessú mesej asé né? Asé mesej. Yían ki añáráre ekká kúliyaré hoó na. Te ar tuáñra de ítarar sóbigín saror. Te ar ítara, te ítarare zeén dekér, añáre yían dekér de ítar mazé Facebook ot. Te ar éilla maa boin tuáñrattú asé. Ji, ji. Thík asé, tuáñr hotá mozin tóile uitará sóbi sarar de ítarare bondó goillé aññí bondó ói zaiyum. Agottú tuáñra nize gom ó, tarfor añáre gom goríbolla cesta goríyo. Ji, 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 ji. Bicí cúkuriya. Toi ya tuáñttú gan gorí ki tuáñr femili sola foredde né, náki tuáñttú ar honó osubida óiye dé? Aññí honó fottóm laimmi dé, aññí honó femili solabólla no. Toi onoráre táke buzái di kiyólla aññí cílfi hom mazé laimmi dé yían. Ji. Yar age tuáñr video boóut deikkí añára. Toi hás gorí aijja tuáñre de asé aññí live or mazé interview goijjí dé yíanolla buliyóre, tuáñre interview gorá hoijjé dé kiyólla tuáñttú ekkán future asé, tuáñttú ekkán life asé. Toi dóro tuáñre boóut zone ethék gorór hoódde yíano añára fúinni. Hás gorí añára yían hoitó saidde, tuáñttú honó cómoiccá zudi táke añáráre kúliyaré hoói faribá. Ar honó báinde tuáñráre zudi thiañ foicá diyé hoilé tui ki, mane ki, tuáñre thiañ diyé hoilé tuñí ki bondó goríba náki no goríba? Aññí honó thiañ foicá saidde no. Te aññí onoráre foóila buzái dilam, aññí kiyólla gan gorí dé yían. Toi añár bafe ki no hoó dé ki, tui gan no goríc, añáre hotá gan no hoó. Ji, te añáre kol gorí aró ki háraf háraf hotá hoiyé. Te añáttu íin fúni aró moron mazé duk óire aró ki gan hoó dé ziníccán goittó mone hoór. Mane te ar hé bisar gan báiyain ókkol tuáñra añáre gorí do. Ji, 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 thík asé. Tuáñr bafe tuáñre saibó hoiyé to, te tar mane tuáñre no saá. Eén né? Oke. Saá baade añár loi cúndor gorí diyór hotá no hoó, aró ki bicí háraf háraf bebohár ókkol goijjé. Ji, ji, ji. Toi báiyain, onorá bekkúne fúinno to, cílfi Rumanaye ki hoitó saádde yían. Híbar bafe zudi, híbare zudi cúndor gorí zudi saitó, thiañ foicá ditó, íba íin no goríto. Hasín gorá no foittó. Toi hás gorí íbattú gorá foredde kiyólla, íbar femili mazé zudi ítara zudi íbare ki no gorér, support no gorér, thiañ foicá no der dóile íba ocántittú hámaká ki gorá forer, hás gorá forer. Ar ze honó báiyainde boóut aññí fúinni dé asé taráttu lombor tombor loi baade uddúa bikecor mazé buagára rakíyore uddúa thiañ foicá dibo hoiyóre no de. Hás gorí onorá hotá yían dicá gorí. Ar kissú báiyain asé dé Malaysiar mazé cúdu maiyafuaindólla hotá hoibálla saá de. Ji, time pass goríbolla saá de. Yes. Oke, oke. Ji, buzí faijjó né onorá, ehón kessú báiyainde. Toi arekkán hotá. Hé, hoó na. Añáre ebar lóti toi añáre, aññí kiyólla gan gorí dé toi onorá bekkúne buzí faijjó. Toi ar onorá añáre ethék ethék gorí no óiba. Toi ar tuáñra nize gom óiba agottú maiyafuaindór sóbi sára bekkúne bondó goríba, tarfore añáre gom goríbolla cesta goríba. Ji, Rumana afá, tuáñttú yían toi aññí arekkán sual goittó sair, maiyafuainde to dúka de. Ezzonor biya goríbo arezzon loi dágoi. Toi yíantu ítara ho manúic ói no farer, sóbi iín sári de dóit fare. Yíanor babote tuñí ki hoó? Kintu maiyafuain de goré de ekzone, kintu toi ér bútore 10 zonor bonna ói zagói. Oke, oke. Te ar goijjé de ekzone, tuáñra 10 zonor bonna no goríba. Accá, accá, accá. Ekzone goijjé, tuñí 10 zonor bonna no goittó hoddíri. Hár beci cúkuriya tuáñre, aijjar interview mazé. Hás gorí báiyain, onora kibá ki hoitó sai buzí faijjó to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.